Nya kilwongo ni kidega nok RDC me Agago ma adwogo cen anongo ni lupwonye wa ma tye i kin cukul me Agago pe weng tye mukene ma gipe ka cito ka gang kwan ni gin ijemo. Angeyo ni jemo ma megi ni president tye iye ki ngec and wan watye ki ngec ni lok ki me mucara tye ma kitye ka discussing. Ento amyero awac man ki Acholi, tutwalle lupwonye ma Acholi-ni, ni ka in i comparing wan ma tung kumalo kany ki jo ma tye tung Kampala, private school adi ma tye i Kampala? Private school adi ma tye i Kampala? Pol school ma tye i Kampala tye private school. Government school tye cok manonok kono ki ngo, the very few primary schools, schools pa gamente. So Wan watye ka comparing ni wajem jo ca litino gitye i cukul gijemo kakare litino gitye ka kwan i private school wan kany watye ka jemo ento litino wa megiwa ma ka eni ni myero gupenye marom aroma ki jo ca ni so in kany itye ka jemo ki inge dong result myero kinen. Cente kibimedo ka kimedo cente now kobedi cawa ni in itye ka jemo bene ka ineno i cukul performance me cukul ka inen private schools aye bene tye ka ilowa i agago kany pe tye cukul me government school mo ma lupwonye pwonyo ma nongo pig wanggi to ni tok wek result obed pyeraboro pyeradi wek giwacci ni wumed mucara bene kong bene iti do. You also work while you are crying for salary. Man litino zero pa zero first graders. Dong gum obedo tye ni dong lok man ni kono kono A kono B kono ngo ni dong olo olo but still we still follow you up or motivate you. I think I am back amito lego lupwonye abicako wot i school me neno school mene ma pe gitye ka ka cito ka pwony ki tyen lok me tyen lok ki tye ni Ka lok mo mucara, kwe ca jo ma gin lutelagi me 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 association megi me teachers association they are all rich gitiyo ki gin me negotiating cente kiketo gine president oketo cente about 400 billion 400 something million on sacco sacco aye tye kwede so alegowu litino eni pe ni litino pa Museveni. Litini litino me kaka, litino me acholi, litino ma myero wan opwony iye, litino jo ma bene pwonyo kany pe kaka mukene ba, kaka man ni jogi dong kwe ca jo mukene tye wa but gitye ka donyo i kilac ento wun kany dong ojemo ma dong ingeyo acholi ka ojemo ka odonyo i gin mo poto iye ma dong wii cung acunga so alegowu ni let's not go to that mileage macalo lapwony, pwony ba calling pa lupwonye is different it is God given. You cannot pay any teacher, you cannot pay a soldier, you cannot pay a police. You only facilitate them. Ka ni icul joni per hour nyo per minute ma gin gutimo gin moni, you cannot. So alegowu ni schools ma anongo list-te kome ca-ni abicako cito iye diki me nene ni lupwonye e tica mene ma tye ka lubo gine. Ka pe bene dong idok gang. Ka idek pwony wek wanong recruitment kadi bed LT teachers we can get them because you cannot be there ka ineno i kare me corona ka ni gamente pe o supporting lupwonye where will you be you had at private schools kit ma gukok kwede so the little and then you are pensionable now the difference is there you are pensionable icamo cen ni wangi to so that is different from secondary private schools. You should not compare yourself like that. Apwoyo matek.